Ya. Tai le lofa le tua o. Tato au lia mai le sal nei o to tu. Mo pelo na lofa ia tato lan whanau. Le fo tato mo wale nei ia sa. Yo tato tapua ai mai ai lo tato ainga. Ile pe yo na masani ai to tu uma. Ia e vi e peo ia. Wa wana whaia mea sili. Tato ti ori ma fia iai. Tato tapua i le tua. Tato pese le viinga e valsful ma le tol. Valsful ma le tol tato pese iai. Vivi ia tuia ila tato ani ia i fuangelo ama i lunga ama i le pane ani i le lei ia Itangata e uai ole malaya sata ia sauni lava vinga tatau ia Tau ino le fiong pa ia le tua. Ya maua le evangelia matai o tau pe luas ful ma le van. Tato te whai tau wheo wai mai. Wheo mua e whangata mai whai upe sifuru. Evangelia matai o luas ful ma le van. Wheo mua e o le sifuru. O le manatu au tu o le yaso. Tafata i le urua yaso. Tafata i le urua yaso. Dawn on the first day. Ale manatu au tu o le eseta. Ia pole nei foi masina, pole nei vai yaso atoa. I le oso a e o le la.
Wavala mai ata o le aso fou. With the rising of the sun, break of day. Ia tātou whaitau wheo wai fo iai. Whafonga ia inisio a whiong pa ia ar tātou tua. Ua mawae sa pati. Ua tafa ata o le urua iaso o le vai sa pati. Ono atu ai leo Maria le makatala. Ma le isi Maria e asiasi le tūnga mau. Whauta fōi, o tōle mafui e te re. O wāna lui fole a le ni imai langi. Wālu atu, mafuri e sere maa na titi e ona runga. E pei o le uila lo na tino mai. Ma ona ofua sina e pei o le kiona. O te mofo i le mātau i a te ia o e na leo leo. Wali ua i la tau e pei o tangata oti. Ona whai atu ai leo le angeli whawhine ua whape atu. Aua lua te mata. A wawa uloa ua ulua sa ilia mai e su na whasata roina. E leo i nei o ia. A wawa toitu mai o ia. Pei o na whetalai atu ai o ia. O mai, i nā matamata i le mea na tu ai o ia. I nā o atu ia i a vave. Lua te tau atu i ona soo. O toi tu mai o ia na i e wot. Whauta foi. E mua atu ia i a te o tau i kalaia. Tau te iloa ai o ia i lea mea. Whauta. O whai atu i a te o rua. Ona lava veo ai lea nai le tunga mau ma le fefe ma le fiefia e tele. Ua lata o fetuli e tau atu i ona so. Whauta foi. O whetalai e su mai la, o whetai ai e su mai la ua. O whape atu. Sio walofa. Una lao mai ai lea o whita ngofi o na vae. Mai ifo mai i a te ia. Ona whetalai atu ai lea o Yesu i a te ila ua. Aua lua te mātatau. I nā o atu ia. Lua te tau atu i o uso. I nā la tō atu i Galileia. La tō te iloa mai ai a. Whamania mai le tua. Tātou whaitau mu whaalongo i ana whionga. Tu mauat pēa i a te ia lona lava vi inga. Nei māsou malava e o le whaavavau. Ia sina mawhauwhaunga whale anganga. Ta iala ina e fōi tātou a inga i nei aso. Ole, tusi whaitau sa tātou whaitau ina te whaamawhaina le o iupu mua. Se vaenga o whaiupu mua e whapea. O mawaere sa pati. O tafa ata o le urua iaso o le vai sa pati. O no atu ai leo Maria le makatala. Ma le isi Maria. Yasi i le tunga mau. O tafa ata o le urua iaso o le vai sa pati. Lofa tawa ina foi lanu e lua. Le lanu pae. Ma le lanu mea mata. Le manatu o lanu lava ia o le aso le nei. Lanu pae o te whātaua i nai le malama fou. O mai le lano langi. Ma le lanu mea mata. Whātaua i nai le ola fou. Wa mataina ni le aso le nei. Le aso sale nei wa. Whamanatu ai le toi soifua man malolo tātou o lio Yesu Keriso. Mai le oti ma le tunga mau. E le asas tau sanga ma. Le tātou whamanatu ina pea. E amata mai le laupama. Tau samingo al paseka. Whasata roina ma le tanumia. Ai toi tu mai le taiao le nei. Ai e o whaatasi al tala le nei. Ma le whaeloa ina o le itu pāo te maita. E peo na iai Maria. Ma le whangu ala pasa. E taunga tā.
na uai le ao o Yesu maona ao. Fai mai o le whātai nguanga o lona maliu. O se whau unga o Yesu mo le la sanga fou i le ola e whawawau. O lo moni maui nai tina na ila lo ifo le sa tauro o Yesu. Na muli mai a Yesu le amatanga o le ngā luenga i Kalilaia. O nisi o ta ua ingoa pe o Maria le Magdala a lia tina ya popo ma Yosefa maisi. Na ave ifo le tino Yesu le tunga mau sa iai fo i Maria le Magdala ma le isi Maria. O tina lava ia na muli o ese mai. Leo toi ta ua fo il tae ao le nei. Le tafa o ata o le urua yaso le vai sapati. Fo linga mai o ni tina ua ofo mai lava i la tau. Tau tua i ngā luenga Yesu. O ni fisosoani e lango. Ma whaia ngā luenga alofa. I whale ta ua tele tusinga. Ale au whaia vangalia. A sao ale upu. Le leo tele ngā luenga. O wao lewa mana ia Yesu. Tulato tau tua vai ia te ia. A le tafa o ata. O lo tau ngā le leile na o le moe. Ile iali ai le la. O walu le sopo Maria le Magdala ma le isi tina i le tunga mau o Yesu. Wala usu, pe usu po, se ave te ufunga la au, ma mea manongi, e asi ai le li. Awanga yatu, ai lulu se mafui e marosi. Una walu ifo le angelu e fuli ese le maa ma tie ai o na lunga. Ai mata pongia fita sa leo ina le tunga mau. Wale ai maseisi na toi loa se mea. O le epicenter lea o le mafue. Le tunga mau. O lona maalosi. Le fua le mata pongia ai o leo. O pei ai o ni tangata oti. O le tafa o ata o le aso fou mo le lalolanga. Wana mua i whailoa ia Maria le Magdala le mamalu o le atua. I le pupula mai pe o le wila tino le angel. Maona ofu sina. E tau tala mai. Aua lua te mata. Aua o te tu o ia. O le mea monu. Mamatua animo ia Maria. E eise mea whapetu. Nele i se mawhau. O tina ia se vainga matau tia whapene. Pau lava le langona na la o mai ai. O le vale alofa. Sympathy. Vale alofa ia Yesu. Wai ulo na ona. Ao lea wa suia ili fefe. Fai mele ange. Awalu te mata. O mai na mata ile mea na tu wai o ia. E mua atu o ia i Kalilaia. Watu vave tau i ona so. O toe tu o ia. E mua atu o ia i Kalilaia. Vave alu ese le fefe. Ani ua ele oli. Le toi fatali. Ai tau fetuli. Tau le feau. Ai te iai le vala au mai o Yesu i lungo le ala. Sio walofa. Hello. Hi. Ta lofa. O te alfefe.
ai tumu le fia ma le oli. Mai wala afta ngofi ona vai. Wa ifo mai a Yesu ma ave le vi inga ia te ia. Te manatu se me alo fasili lea. Wa mau e tina fa maoni ma le talitonu le ngā luenga na whai a Yesu. Wa muai wa ai i le wha o tanga na usu mai le tafa o ata. Sao a le upu e masani ai tātou. O le manu supo te le ana nufe e maua. Ai sau ai tua ma le ponesi. O le tae ao sing sing. O le ale a ponesi. Fetalai ani Yesu. Awolu te mata. Na watu ia lo te tau watu ia uso. Ni o la tau o watu i Kalilaia. Na tau te iloa mai aia. Toi fo i Kalilaia. I le mea na amata mai ai. O lo whatali mai ai. O le ponesi. O le whamoe moe ola. Mua wavala mai ata o le aso fau. O te manatu o le uinga lea o le lanu o le nei aso. Pae o le aso fau. O le tae au fau. O le malama fau. Ma wawa to i lalo le oti. To i lalo le pongsa. Le lalo mea mata. Ma tupua e nei le moe fau. O le tala le lei. Whalongo iai tina. Mai lava i fofonga o le li to e tu o Yesu. Ia si o tātou a ingai. O mai le tafa o ata o le urua i aso. Le urua i vaisa pati. O le kale sia Yesu. O oe. Ma. So se ngā luenga i te whai. Tua atoa i ailo wha mao. Sila fia umalava i Yesu mea na. Pe whatau waa. Pe whale i loa e nisi. Le aisi na mataua mai mau. E talia uma i Yesu. Pe polonga. Pe la matia. Ai lo wola. Ono Yesu. E lango mai o ia i ate oe. Tasi le me fia ta ua. Ele isaule a ngelu e. Fuli ese le maa mai le ngutu o le tunga mau. Mo Yesu. Le ai. Na fuli ese le maa. Mo tātou. Fuli ese. Ase yo tātou va ai. Wa tu fua. Wa le ese tino Yesu. Wa to e tu. E whamau ni ai tina ia na iai le tanunga. Wa ai fo i le tāpuninga i le maa o le tunga mau. E whana ue le atua o le tafa o ata o taia o uma o se whamanatu lea. Tātou o taito tasi, taito lua, taito tolu, e sili atu foi, ia Yesu. O lo whaatali mai i le langi. O le uinga leo le Kalilaia. O ae i le anganga whanga e tia. O soi fua le ali e whaavavau. Le anganga le oli. O manu ma lo le ali le oti ma le tunga mau. Le anganga le tāpua inga. Tatalo ma vi inga. O wawu i whailoa mai lona alofa. O le alofa whaavavau. E ala i lona to e tu manu malo. O Maria le makatala. Ele i whaia sona ai. Ai le wawa o mai fo i mo o tau teine. Ele na tina e usupo. O tau fo whanau teine. Tau te usupo. E sa uni. Ma ta pena le a inga i le loto.
to fieni a inga e usul tina le umukuka a lai falo ale i afol tamatei e winga le o le teu ngala au ta pena le me ai ta pena male lot ina nei saule a ngelu e fafangu mai oe ala e moe i o le leo tunga mau wana o le matapongia le mea maua ia le aise mea e tapena tauia ina sanga whalau tele whamalama atile le anganga pa ia o le atua le winga lo loto ana fio amen tato pese lima sful maltas pese o man malo Ia le pese ua toe tu mai Yesu ua mano i le tungama e le toe maliuia ua moli maua i la la tona mama ai o ia ua soi fua mai ma fei loa ia wa fio i lunga e sauni moi tato le le tua sili e se oi o le soifua pea lava pea le tua o le matagofie ma le alofa faavavau pe ona faalia ia Iesu Keriso o lo matou alii ma lo matou faola auā ua toʻilalo le oti i lona toe tumanu malo i lenei taeao ua tafa ai ata o le faamoemoe ola i o matou olaga fa le faatuatua pei ona faalia i tinā na lausu o loo ola o la pea lea talalelei i o matou olaga faafetai le molimau alau afioga paia ua ole oso aʻe o le lā e solo ia sea le pogisā mai le foga eleele ua faapea o matou loto ua faatumuina i lou tamao aiga faaleagaga a o le galuega faifai pea lou agaga ia i matou ua se vai e puna pea e o'o i le faavavau faafetai le atua e i lau faalotaga toe faolaina ai i lau fanau
ia tu mau atu pea i la ofia o lo lava vi inga e whamanu ma le whanetanga e whavavau la. Ao le maliu lava o Yesu ke viso mātou te ole atu. Ia māngalo ai o mātou se māngasala. Whamama mai ia i mātou i lona lava toto. Lona lava toto pa ia. Ma ia tupu ai se moe fou i o mātou o langa. E fia i ai la ufio. Nilingi mai o whamanu yanga. Tusa lava. Malou lava finangalo. Ila mātou tāpua inga nei. E whamaunuia lau au ona whaiwhi au male a inga. A inga lotu taitasi. Tāru sia fo ilo mātou nofo valavala ai. Nai o mātou a inga i so sei tuo le nei lalo lai. Whamanuia lau e kālesia. Whamanuia taitai mātunu uma. Tālo mo i lātou. O le iloa le nei tala le lei. Ia o atu iai lou lava alofa. O e sila fia le puapua ngao lau whanau. I mai o le tino. Ma fau ma le angang. Le atu ai. O na oe mapu ai i lātou. Ia whamana ina tonga fitinga. Maua le poto ma le atamai o au na ngā lulue. E ala atu ai lou malo longa ma lou file mu. Ia manuia i lātou o ngā lulue i le ne yaso. O wale o la solo le lei ma le saunga le mu o lau whanau. Whama whanawhana lo nganga. Ie o whanua noa o no mafutanga o tatala i le oti. Le atuai. E tofu i mātou ma mana o lilo. Ai whaia pēr lo finangalo i le lalolangi uma. Ai aua lava ne i whaia o mātou loto. Le ala mātou talo ma leo lenga. Ala lava le sofa pelo Yesu Keriso lo mātou o li i toi tu. Le na o i mātou. Lo mātou tamai o le lang. Ia pa ia lo swafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo le nalo langi e pei o no whaia le langi. E fwai mai a te mātou le asu nei a mātou me ai e tau ma le asu. Ia e whamangalo ia te mātou ia mātou unsa. Pe oi mātou foi no mātou whamangalo i nātu ie wanga le anga mai a te mātou. Au fone taitaina i mātou i whasoso. E la vea ia i mātou ai lea. Wai o le mālo marimana. A toa marivi inga e whaavaura. Mātou